Mae Christine Evans yn rhoi 100% i mewn i'w swydd fel cynorthwydd bob dydd yn y Cylch Meithrin. Bob bore mae'n dod i'r Cylch Meithrin gyda gweithgareddau mae hi wedi paratoi gartref i'r gwahanol ardaloedd dysgu'r plant. Mae Christine yn boblogaidd iawn gyda'r plant a bob amser eisiau cael y gorau allan o pob plentyn mwyn iddynt ddatblygu sgiliau allweddol yn eu haddysg. Felly, yn ei hamser sbar, fe greodd Christine ffurflen i gofnodi datblygiad bob plentyn ym mhob maes dysgu mwyn cofnodi eu cyrhaeddiad yn y cyfnod sylfaen. Gall Christine droi ei llaw at unrhyw beth. Mae'n wych am wau a gwnïo, enghraifft mae wedi gwau esgidiau i'r 2 gi bach, ac mae'r plant wrth eu boddau yn canu 2 gi bach gan dynnu un esgid i ffwrdd wrth gan ei wedi colli un o'i esgidiau. Ac mae wedi creu dillad dewin i'r plant gael gwisgo fyny, yn ogystal â chreu gwisg dewin a doti i'r arweinydd a hithau ei gwisgo'r ddiwrnod y llyfr bob blwyddyn. Mae Christine wedi coginio lluog y cennau yn ei dydd, enghraifft cacen benblwydd i ddathlu penblwydd dewin a doti yn 10 oed, a chacen benblwydd y cylch tua fi yn 25 oed, yn ogystal â chacennau i stondin gacennau i godi arian i'r Cylch Meithrin. Mae Christine wedi treulio oriau yn peintio ardal y tu allan newydd gyda rhieni a'r pwyllgor mwyn cael ardal tu allan addas fel dosbarth awyr agored i'r plant. Mae'r arweinydd a phlant bach Cylch Meithrin Hywel Dda yn lwcus iawn o anti Christine. Llongyfarchiadau i Christine Evans o Gylch Meithrin Hywel Dda.